Sada se bavimo temom jakih žena. Da li ste znali da samo u Evropi polovina žena bira da ne bude u vezi, a 30% u svetu ne želi nikada da stupi u brak? I kao što sam i pročitala u Bazaru u najnovijem broju, možda imate prijateljicu koja izgleda predivno i koju ste više puta pitali zašto je još uvek sama. Kako to da ne žuri da nađe ljubav svog života i osnuje porodicu, potražit ću odgovore u nastavku emisije, i to od dve jake žene. Jedna je psiholog, a druga je glumica. Jelena Janić i Iva Štrljić. Evo, moje veliko zadovoljstvo. Jao, pa plavuše, pa gdje? Evo, ovo je, zdravo Ivo, zdravo, dobar dan Jelena, izvolite, sedite, birajte mesta, dobro mi došle, dve jake žene, sam nešto pogrešila Jelena? Pa, ja mislim da ne, bolje vas našli. Zajedno smo se složile da bude Iva Štrljić u ovom društvu. Da, ja sam hvala. To već govori dovoljno, ali evo da krenemo od početka. Šta danas znači biti jaka žena? Pa, možda znači samostalnost, sigurnost, prosto negde saznanje da mi možemo sami, da možemo da idemo kroz život sami i da se za neke krupne stvari, za našu egzistenciju, za stvaranje krova nad glavom, eto, brinemo sami, a ne u partnerstvu sa muškim polom. A da li, pre nego pitam Ivu, da li možda nekada jake žene, među kojima ću se, eto i ja sama ću se prozvati tako, nekada preterujemo sa znacima navoda, preterujemo pa smo možda i sami. Možda, ali znate kako, ne možemo mi samo da navedemo da smo i mi odabrali da budemo sami. Ponekad je i sklop raznih okolnosti, znači životnih okolnosti, nas doveo do toga da možda nismo upoznale srodnu dušu, da se nismo našle sa nekim i da prosto negde tog nekog kog čekamo u tom periodu smo mi sami. E sad, pitanje vremena kad ćemo ga možda sresti. A da li je Iva Štrljić jaka žena? Pa ja bih rekla da jeste. Zbog? Pa zbog samostalnosti pre svega. Zbog toga kroz život korača sama. Kroz to što se bori sama. Što opet negde za neke teške situacije se oslanja na svoje kapacitete koje ima. I uspeo u tome, ja bih rekla. Ja bih rekla da da. Svaka čast za mom. Da ne bude da nisi došla do reči, ali prosto ovo nam je trebalo sa neke stručne strane da pričamo o jakim ženama. I ti se potpuno uklopaš u ovu današnju temu, iako ću te zamoliti posle da malo ipak pričamo o tvojoj karijeri, o tome gde smo, šta smo i tako da je sve. Moramo da ispratimo, to znaš i sama. No, jaka žena, da li sebe smatraš jakom ženom? Ovako, hvala što ste me pozvali u današnju emisiju i hvala na ovim lepim rečima, na jednom stručnom objašnjenju toga jesam li ja jaka žena. Hvala. S jedne strane, drago mi je što to čujem, zato što jeste lepo biti samostalan, zato što to pokazuje jednu određenu snagu, pokazuje neku hrabrost kroz koju jedna žena kroči kroz svoj život, a sa druge strane moram vam reći da u tome ima nečeg poprilično dirljivog. Zato što to što ste vi jaki, što ste možda nešto morali sami, puno puta ne znači da ste baš to tako hteli, nego vas je život takvim napravio. Kada govorimo život, to znači neke okolnosti iz vašeg detinjstva, porodice u kojoj ste odrastali, ljudi koje ste kasnije susretali. Ponekad su okolnosti, kao što kaže Jelena, ono što nas u stvari negde definiše, ono što nama pravi put takvim kakav jeste taj put. Danas je moderno reći jaka žena, ali moramo da definišemo prvo šta to znači. Ne znači da neka žena koja možda se nije ostvarila u svojoj profesiji, a ima, ona je da kažemo domaćica, ne znači da ona nije jaka žena. Možda to što ona čini u svom domu nije toliko vidljivo kao što su vidljive neke druge profesije, ali ona svakako na svoj način jednako tako jeste, ima određenu snagu i možemo i nju da nazovemo jakom ženom. Jeste. Drago mi je, opet kažem, što se ta moja samostalnost vidi, to je lepo, to uvek kod ljudi izaziva neku vrstu poštovanja, ja to zaista osjećam, a sa druge strane ja sada da imam žensko dete koje raste, znate, ja bih mu nekako, ja mislim da devojčice imaju pravo, da tako kažem, čak pomalo da budu i razmažene. Jedva čekam da to kažeš. Da, zato što devojčice mora još u detinjstvu da nauči da je sasvim u redu da ako je nešto treba, ako je nešto potrebno, da ume da pruži ruku i da sa zadovoljstvom prihvati pomoć. A vi ako rastete kao jedna devojčica koja nije navikla na tako nešto, onda u sebi nagomilavate određenu snagu koja vas čini takvim kakvi jeste i koja izaziva od okoline neku vrstu divljenja, ali sa tom snagom nije lako. Tako je. Sasvim je u redu da vam neko pomogne. Tako je. I sasvim je u redu da kada vam neki džentlmen, neki muškarac ukaže određenu vrstu naklonosti na takav način da vi to prihvatite. U tome nema ničeg lošeg. Samo prepustite u stvari. Nema ničeg lošeg, u tome ima isto tako nečeg damskog. Tako je. Ne znači da žene koje su jake ne bi prihvatile nekoga ko bi bio određena vrsta neke olakšice u njihovom životu. A da li to, o čemu već sve pričaš, pomno te pratim, da li to znači da su sve žene, jake žene, isključivo i samostalne ili ne mora da znači? Pa ne mora da znači. Znate, jake žene, šta sad znači jaka žena? Jaka žena je i majka koja kući kuva deci, koja sprema i koja pokušava na svoj način da ih izvede na put. Jaka žena je i ona koja je prosto negde suočena sa surovošću života pa mora da se bori i za svoj život i za život možda svoje porodice. Koliko imamo samo samohranih majki koje prosto kroz život koračaju same i koje se kroz veliku odgovornost i velike strahove bore same i za svoju decu i za svoju. Tako da mislim da smo mi prosto negde žene po prirodi tako i satkane da mi umemo da se borimo. I sam čin rađanja novog bića jeste borba. Tako da prosto negde i to ima nekog uticaja. Ali po principu ovo što je Iva, da kažem, načela malo kroz svoj odgovor, po principu mogu ja to sama, mi često dosta stvari učinimo same. To nas ojača do momenta dok nam to ne predstavi neku određenu vrstu tereta. Pa čekaj, gde su onda kada, gde su svi kada mi zaista trebaju, tako sam razumela otprilike. Ne, nisam ja to baš tako htela da kažem gde su svi. Ne, uvek ima ljudi koji su tu da, koje da kažem, raduje da nekoj dami pomognu. Ima ljudi koji, sad ne pričamo o tome gde su svi, to nikad se tako ne bih izrazila. Ali hoću da kažem, izvini, nešto drugo. To što je neko jak dovodi do jednog zaključka poprilično opšteg i pomalo površnog. Aha, dobro, ona može sve sama, znači njoj ništa nije potrebno, u redu, ona će to sve sama. I onda se nekome koji je zaista kvalitetan ponekad ne izađe u susret zato što se misli da on sve može sam. Pa nekad nešto ni ne možete sami. I sasvim je u redu da ne možete sami. U tome nema ničeg ružnog. Moje pitanje je bilo koliko je ta jačina kod žene pomogla, a koliko odmogla u nekim situacijama? Pa možda je pomogla zato što smo se mi kroz prosto i našu istoriju i kroz naše podeblje, Balkansko poluostrvo, izborile prosto negde da se na neki način i čuje naš glas i da se mi prosto negde svrstamo kao bića koje smo bitna, ne samo da su muškarci bitni, nego da smo i mi bitni. I taj naš bunt, odnosno feminizam o kome smo i mi pričale, ja i Iva, mislim da je prosto negde i toliko revolucionaran iz tog razloga zato što smo mnogo dugo bile i nipodaštavane i ugnjetavane i omalovažavane, a zna se koliko u stvari je ženski doprinos i kroz istoriju i kroz prosto negde našu tradiciju bio tu dominantan. I možda je uopšte i taj stav muškaraca koji je bio ranije u prošlosti prema nama da je žena u kući, da čisti, da se ništa ne pita, da se prosto, da je kao sluškinja, nas prosto nagnao žene da se mi danas borimo i da težimo toj samostalnosti, a da ne težimo tom ugnjetavanju i zavisništvu koje je u stvari bilo. Ja moram da se osvrnem na ovo, zato što ja jako volim muškarce i uvek imam potrebu da branim muškarce. Kad god u nekim emisijama krenu da se kritikuju muškarci, ja moram da stanem uz muškarce. Zato što mislim da je tim preterano ekstremnim načinom osvrtanja na žensku samostalnost na jedan određeni način i dosta teško muškarcima. Zato što, evo ja na primjer volim muškarce kojima mogu da se divim. I meni je to sasvim u redu. apsolutno, meni to, na primjer, prija. Ja želim da moj muškarac bude uspešniji od mene, zato što je to meni u redu. Nemam nikakav, ne osjećam se manje vrednom pored njega koji je od mene uspešniji, zato što sam ja u sebe sigurna i sigurna sam u svoj uspeh. I ja želim da se divim svom muškarcu i mislim da će takvom muškarcu pored mene biti lepše. Zato što i on voli da se osjeća nekako sigurnim u sebe i da oseti da je pored njega neka žena koja poštuje to što je on uradio. Prema tome, nemam taj takmičarski moment sa muškarcem, niti želim da pored mene bude neko pored koga ću se ja osjećati bolje zato što sam, ajde tako da se izrazim, nešto više uradila. Ne. To je sad nešto sasvim subjektivno. Ja volim da on bude neko od koga ću ja nešto da naučim. Da on bude neko uz koga ću ja biti bolja. Da bih ja bila bolja, mora i on da bude u sebe siguran. Jasno je to. Ne mislim ja da... Ja mislim da je priroda od vajkada to tako postavila da oni treba da budu džentlmeni, da oni treba da budu... Izvoli, pitaš sve vreme, ti je na vrhu jezika, pa... Mi se toliko dobro poznajemo da se ovdje će biti pitanje ko je voditelj na kraju, a ko je gost, ali neka, ja volim ovako ovu priču, slobodno se uključite i vi prekinite na slobodno. Gde je Bojana slobodno i ona mi je tu, Jelena, pardon, Sanja. Bože, dragi, više ne znam ko je tu, tako da svi se uključite u ovu priču. Strašno me zanima, a ti sigurno imaš, evo, da izuzmemo tebe, u tvojoj okolini, okruženju postoje jake žene koje su same i to je sve češće. Ili se ne slažeš sa tim? Ja ne znam da li su one same. Ponekad neko iza mene misli da sam sama, pa možda nekada nisam, a to što o tome ne pričam ne znači da sam sama, na primjer. Bilo je i takvih faza u životu. Ali postoje razne žene koje su same. Ja ne znam da li su te žene koje nazivamo jakim ženama sve jake žene. Ne znam. Zavisi kako mi definišemo jaku ženu. Ako je definišemo kao samostalnu, onda da, može da se zaključi da ima žena koje su... samostalne i same, ali opet ima i nekih drugačijih žena koje su same. Mislim da je danas nekako svet umotan u jednu opštu samoću, da čak i oni koji su u vezama, čak i oni koji su u brakovima su poprilično sami i možda su mnogo više usamljeni od nekih koji nemaju vezu ili nemaju brak. Sad to je... Je li to istina? Da, ja bi se složila s ovim, mislim da je istina. Mislim da prosto negde vlada jedan tandem, da tako kažem, i usamljenosti i samoće i prosto negde i straha da budemo ostavljeni i da ne budemo prihvaćeni i onda prosto negde iz tog straha koji nas definiše i parališe u tim socijalnim odnosima, mi prosto negde se povlačimo i onda ostavljamo mnoge stvarima neka po strani. Međutim, to prosto negde pravi jednu socijalnu izolaciju. Mislim da je COVID i tome dodatno doprineo. A mislim da se to prosto negde vidi i kroz tinejdžere i kroz adolescente. I složila bi se, jake žene, trebamo mi da budemo jake, ali trebamo da budemo i negde žene, ženstvene, jer muškarcu je prirodno da bude jači pol. Može malo i da budemo razmažene. Apsolutno. S druge strane, ja mislim da je najveća snaga žene upravo u njenoj nežnosti. Tako je. Jer to je ono što ne možete da dobijete ni od koga drugog. U suštini, osim od žene koje vas voli. Ivo, kad treba da budemo jaki, da budemo jaki, a kad treba da budemo nežne, da budemo nežne. I nežnost je snaga. Nežnost je najjača snaga. Nema veće snage od nežnosti. Kod žene, ili tako? A dobro, a je li istina? Kod žene, da. Mada i kod muškarca u nekim situacijama. Drug, da. Vam se čini da se muškarci plaše jakih žena? Da, mislim da da. Prosto negde i kroz rad sa ljudima i kroz svega toga mislim da su muškarci, pošto je ženama prirodnije da im je socijalna inteligencija jača, jer su žene napravljene i da budu društvenije i da sklapaju lakše kontakte i da više verbalizuju stvari koje znaju. Muškarci su praktičari, muškarci su ti koji se prosto negde organizuju u prostoru, koji su prosto negde napravljeni da stvaraju stvari i mislim da taj prosto negde manjak tih nekih socijalnih vještina pravi to da su oni uplašeni. Odnosno, kad vide tako neku osobu koja je vrlo samosvesna, koja je samopouzdana i koja prosto negde zrači time, onda se pita pa šta ja njoj mogu da ponudim, mislim, kako ja onda nju da osvojim kad ne znam da sam ja tako. Koji je zaključak onda? Možda je ovo trebalo više da gledaju muškarci nego gledateljke. Koji bi zaključak bio? Pa možda da negujemo našu ženstvenost, da negujemo našu emotivnost, da negujemo tu blagodet koju mi imamo, jer to je prosto negde svojstvenije ženskom polu i kad se negde priča o tim i porodičnim odnosima, majka je emocije, a otac je autoritet i mislim da je to negde prirodno dato i da to treba tako negde da bude. Slažeš se, Iva, sa tim? Pa, sad morala bih baš to onako da raščlanim sve ovo što je sad rečeno da bih dala neki opšti osvrt, ali mislim da ono što, ajde sad ovako, u jednoj rečenici kad bih baš morala da se izrazim, ono što stvarno treba da definiše jednog muškarca, ona osnova, jeste prvenstveno njegova hrabrost, njegova svest o tome da je on zaštitnik, ja to tako vidim, da se u njegovom zagrljaju jedna dama može osjećati zbrinuto, sigurno, da je taj zagrljaj onaj kome nema rupa, nema mogućnosti za bilo koju vrstu nesigurnosti. Tako da, a kada govorimo o ženama, to je sigurno ta neka finoća izraza i suptilnost i nežnost koju jedna žena može da pokloni svom muškarcu. Divan kraj ovog razgovora koji će se nastaviti. Ivo, ona je iz Niša došla da bi sedela ovde sa nama i razgovarala i da bi gledaocima napad. Zar to ne odiše jačinom koju ima jedna žena, jedan psiholog? I mnogo hvala za to što ste danas sa nama. Biću slobodno da vas pozovem na razne teme sa Ivom, bez Ive. Vidite da ne možemo da zajedno da dođemo do reči, to nam je jedina mana u našem razgovoru, ali dobro, ko nas gleda sve shvata i sve prati. Šta da radimo kad su tri jake žene na sofi? Mora tako. Ivo, zamolit ću te da ostaneš sa mnom, moramo da rešimo jedan strašno težak leksikon poznatih i sve i da malo pričamo na temu šta ima novo kod tebe i hvala još jednom što ste bili gosti.